Pemirsa, Bendesa Adat Kedonganan I Wayan Sutarja menjelaskan filosofi mendalam di balik pelaksanaan tradisi mabuug-buugan yang setiap tahunnya dilaksanakan oleh krama Desa Adat Kedonganan. Tradisi ini identik dengan penggunaan lumpur sebagai sarana utama dalam prosesi ritualnya. Menurutnya, istilah mabuug-buugan sendiri berasal dari kata buug yang memiliki konotasi kurang baik atau kurang enak didengar. Namun, dalam konteks tradisi di Desa Adat Kedonganan, makna tersebut justru dimaknai secara filosofis sebagai simbol kekotoran yang melekat pada diri manusia. Penggunaan lumpur atau buug ini memiliki makna sebagai sarana untuk melumuri diri yang melambangkan masih adanya kekotoran-kekotoran dalam tubuh dan diri manusia. Ia menambahkan, setelah proses melumuri diri dengan lumpur, para peserta kemudian menuju pesisir pantai barat atau pesisir Kauh untuk membersihkan diri. Prosesi ini bukan sekadar aktivitas fisik, tetapi juga menjadi simbol penyucian diri secara lahir dan batin. Lebih jauh, ritual ini memiliki tujuan yang lebih luas, yakni sebagai bentuk pembersihan terhadap buana alit atau diri manusia dan buana agung atau alam atau wilayah desa adat. Dengan demikian, tradisi ini menjadi wujud harmoni antara manusia dengan lingkungan sekitarnya. Harapan titiang ke depan, niki mabuug-buugan tradisi sane sampun wenten ring Desa Adat Kedonganan. Dumugi sakadi wenten sane mangkin yowana titiang, saba yowana titiang dados panitia niki mabuug-buugan, mangdane prasida nglanturang benjang pungkuran tradisi puniki. Duaning tradisi puniki satu-satunya sane wenten ring Bali. Taler kenten minaban titiang ring Indonesia, napi makawinan duaning silih sinunggil sane patut puniki taler iraga sareng sami nyaga tradisi puniki, duaning niki taler ngwantu ritatkala wenten pariwisata, penunjang pariwisata ring Provinsi Bali. Nika ke makawinan titiang nunas ring para yowana titiang, mangdane prasida ngamargiang, nglaksanayang tur benjang pungkuran tetep ngajegang sane mawasta tradisi mabuug-buugan puniki. Selain sebagai sarana penyucian, tradisi mabuug-buugan juga merupakan ungkapan rasa syukur masyarakat krama Desa Adat Kedonganan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa atas limpahan rezeki dan kesejahteraan yang telah diterima. Melalui tradisi ini, krama tidak hanya membersihkan diri, tetapi juga memohon keseimbangan dan mengucapkan terima kasih atas anugerah yang diberikan. Tradisi mabuug-buugan pun hingga kini tetap lestari dan menjadi bagian penting dari kearifan lokal Desa Adat Kedonganan, sekaligus memperkuat nilai kebersamaan dan spiritualitas masyarakat setempat. Hendra dan Edi, Bali TV.